Turundus peab olema muidugi innovatiivne, sellepärast et no kuidas sa muidu edasi liigud? Ja kui sul innovatsiooni ei ole, siis sa ju ei müü rohkem. Siis sa oled paigal seisja, sellepärast et maailm läheb ju kogu aeg edasi. Mida suurem on risk, kas asi õnnestub või mitte, seda suurem on tõenäoline võit. Kui ettevõte võtab selle riski ja ta rakendab traditsioonilise lahenduse asemel innovaatilist lähenemist, siis tegelikult ettevõttel ei ole mitte ainult selle konkreetse turunduskampaania õnnestumine garanteeritud, vaid ettevõtte saab endale külge innovaatilise ettevõtte kuvandi ja tegelikult väga suure tõenäosusega parenevad ka äritulemused ja kampaania õnnestub. Minu isiklik lähenemine on see, et valdkonnad, mis on seotud otseselt muuhulgas usalduse müümisega, ei tohi suuri riski võtta. See brändi kahju, mida võib selline julgesam tekitada, võib olla väga suur. Võib-olla eredaim näide, mis õnneks ei olnud mitte Eestis, vaid Läti riigis on seotud ühe telekommunikatsiooni ettevõtte kommunikatsiooniga. Kui te mäletate, oli üks kampaania, kus siis tekis meteoriidiauk suhteliselt Eesti piiri lähedale. See ettevõtte tollel hetkel oli absoluutses bränditabeli tipus Lätis. See langus sealt tipust on olnud väga suur. Tundub, et ka inimestes on sisse istutatud selline soov kogu aeg midagi uut kogeda ja uut tarbida. Kõik see, mis on juba mõni aasta või sõltuvalt nii-öelda tootekategooriast võib-olla mõni kuu turul olnud, see tundub juba selline nagu natuke vananenud. Alles see oli, kui turule tuli iPad. Ja nüüd läks mööda umbes pool aastat, kui turule tuli iPad 2. Innovatsiooniliider paneb paika ka selle tempo, et mis kiirusega see innovatsiooni tuleb teostada ja loob ka sellega enda jaoks sellise konkurentsieelise. Üks põnev asi, tegin koolis ka selle kohta ühe töökunagi, on see, et tollel hetkel maailmas pea 70% ettevõtetest, kes oli defineerinud oma põhiväärtused, oli ühe põhiväärtusena kiirus innovatsioon. Aga kui sealt edasuurid, et mis siis põhiväärtustes kirjeldatud innovatsioonisõna taga oli ja mis on järgmised sammud, ehk et kui sügav korrelatsioon oli sõnastatud põhiväärtuse ja reaalse elu vahel, siis karm tõde oli see, et valdava enamuse puhul see sõna innovatsioon tegelikult piirduski põhiväärtuses kirjapandud märksõnaga. Juhul kui me ei proovi innovaatilisi lahendusi, siis tegelikult me ei saa ka teada, millised oleksid olnud vastavad tulemused. Innovaatilisuseta tegutsemine ilmselt tähendab seda, et varem või hiljem tuleb konkurent ja võtab su kasumi endale.